Aw, hin chu nun thar hmanga a ni a, number 26 a ni. Chuong a thupui tura hian hmangaihna ti ni ta se. Hmangaihna chu eng nge a pawimawhna kan tih chuan van thlenga kan chhawm theih a ni tih kan hria. Chu chu eng aṭangin nge bul kan ṭan ang? Chhungkua. Chutah chuan engtin nge chhungkua chuan bul kan ṭan theih dan tur? Mahni deuh lawka Sunday School-ah khan ti hian a rawn chhuak ta. Chhungkua chu inlainat tawnna te, inhriatthiam tawnna te, kan duh zawng ni lo, kan mamawh zawng thlenga kan inhriatsak tawn kha a ni a, tah chuan thil thar kan va inlei ngawr ngawr kha a ni lo a. Ka u hian eng nge a mamawh a, ka pa hian eng nge sawipui a mamawh tih te kha ngaihtuah a, eng nge kan chhungtena an chak lohna lai te kha keimahnina kan zawn chhuah ve a ngai a. Kan hriat loh khan hei hlim lohna tam tak te pawh an lo nei thei tah chuan an hmel hmang kan en aṭang, kan hmu aṭang khan an mamawh zawng te titipui an ngaih chuan titipui tiang chuan kan hmu thiam tur a ni tih kha.